Pangaon na kita mga kawaray. So amoy na nakon mga manghod. Isasahi daton kano So amoy nira na amo to nagpinukay-ukay. amoy nira na nga mga kawaray. Kailangan papiras mga kawaray kay slice kay kung kuan makompetiran timbangan. Agi daw dila haro mamay. Ay natimbangan. Ang timbangan. Hay ng timbangan. Ato ano mabalik pa to. Kuan mga kawaray nato suraya na tinula na manok. Nagpapalit kita mga kawaray. So man. Oray hadayon an utan. Waray kadayonan paglapwa di man. Maglalapwa akong nanay. So nagpapalit kita mga kawarayhin manok para yan na nasura gabi. Man. Higop. Man. So pangaon na kita mga kawaray. Dalaga man.